Эмээхсиним буоллаҕына элбэх дааталаах кини. Герой ийэ тыл бэтэрээнэ тоҕуһуона. Оннук. Уонна кэргэнигэр сэттэ сыл барбыта. Оннук. Кимшатыттан буолуннук. Туттарабын. Аатыттан сертификат туттарабыт 70 тыһыынчалаах. Бу 70 сыл бииргэ олорбуттара иһин 70 тыһыынча дьиэ. Распоряжением главы муниципального образования Намский улус от награждается юбилейным знаком в связи с 75-летием Победы в Великой Отечественной войне диэн. Бу Иннокентий Афанасьевичка туотун мэтээллээх. Маннык туттарабыт. 90 ытыс тыһыгар дии хыстым. Күһүө буоламмыт. Уонна манна Варвара Ивановна эмиэ инник эмиэ бэлиэни туттарабыт. Присвоение почетного звания Ытык саас диэн. Кеннеригэн Ытык саас. Ытык саас диэн бу аҕа саастаах дьоммутугар улуус наҕараадата. Маны улаат кэбиһи тыктабыллаах юбилейдаах ытык мааны кырдьаҕастарбытыгар туттарабыт үөрэн уонна долгуйан турабыт.